yang paling mudah dan yang paling ringan ialah seperti kulit kambing disiat daripada badan kambing itu hidup-hidup. Itulah rasa keluarnya roh daripada jasad. Ini belum kita rasa. Sakit yang kedua sakit. Sakit yang kedua sakit sebagaimana yang telah dinyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu ibu-ibu yang melahirkan anak. Rasa melahirkan anak adalah sakit yang kedua sakitnya di atas dunia. Tetapi kita pelik heran. Sakit yang kedua sakit ini ibu-ibu sanggup melahirkan anak. Walaupun dalam masa sakit kadang-kadang terkeluar juga tobat tak mau beranak. Aku tobat tak mau beranak, tapi besok tahun depan beranak lagi. Aku tobat tak mau beranak, tahun depan beranak lagi. Sampai 12 anak. Ini menunjukkan bahawa keimanan kaum ibu ni mungkin lebih, dan mungkin keyakinan tentang apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana-mana ibu yang melahirkan anak 12 orang dengan redha dan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, maka akan terlepas daripada seksa kubur, akan terlepas daripada soal kubur. Maka ini berita gembira. Katalah sakit, memang yang kedua sakit kerana menyambung nyawa. Ada juga ramai kaum ibu yang melahirkan anak terus membawa ajal, terus gol. Tetapi ada juga yang tobat, tapi beranak juga, tobat beranak juga. Walaupun kedua sakit, tetapi lama kelamaan dia akan sembuh, akan hilang sakitnya. Lebih-lebih lagi kalau anak atau bayi itu selama dilahirkan, maka dia akan rasa seronok, sebab dalam sakit itu dia akan dapat nikmat, keseronokan dalam membuai, dalam menimang dan memangku anak. Maka sakit itu akan dialami sebentar saja. Sakit yang kedua sakit itu akan dialami sebentar dan sekejap saja, lepas itu hilanglah sakit. Kalaupun melahirkan anak itu terlalu sakit, dia akan terus menemui mati. Bila mati, hilang rasa sakit melahirkan anak. Bila mati saja, hilanglah rasa sakit melahirkan anak. Jadi sakit di dunia ini walau bagaimana sakit, akhirnya kalau tak baik dia terus akan mati. Bila mati, dia tidak akan merasakan lagi kesakitan-kesakitan yang ditanggung. Ini penderitaan, ini seksa di dunia. Begitulah dengan sakit-sakit lain seperti sakit bisul, sakit mata, sakit gigi, demam dan sebagainya. Ada usaha, ada ikhtiar untuk berubat. Dengan berubat itu, dengan izin Allah SWT, boleh sihat, boleh sembuh. Dan kalau tak sembuh, sakit, tenat, akan mati, terus hilang rasa sakit. Begitulah dengan sakit. Seksa di dunia seperti tenggelam dalam laut, tenggelam dalam air, tenggelam dalam sungai. Maka paling akhir, paling kemuncak sakit akan mati, seperti Fir'aun. Fir'aun yang mengaku Tuhan, yang bongkak sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menzalim, menganiaya dan membunuh puluh-puluh ribu Bani Israel. Allah hanya kelentung dengan air saja, dengan air yang lembut, yang sejuk. Dalam air Fir'aun menemui ajal. Setelah timbul tenggelam untuk menyelamatkan diri di sungai atau di laut, maka Fir'aun cuba bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini aku tobatlah, hari ini aku nak percayalah, nak berimanlah kepada Musa. Maka Allah kata, adakah baru sekarang, adakah baru semasa kamu telah menemui sakratul maut ini kamu baru bertobat, sedangkan selama ini kamu buat fasad, kemungkaran dan kebinasaan di atas dunia? Maka tobat kamu tidak aku terima, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Matilah Fir'aun di lautan ataupun di dalam air yang lembut. Dan jasad Fir'aun terus kekal abadi selama-lamanya. Dengan jasad itulah Allah akan seksa Fir'aun kekal abadi dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Cuba kita kaji pula tentang seksa akhirat.
Seksa akhirat Allah sebut dalam Quran banyak tempat. Bukan satu dua tempat, bahkan puluh-puluh, bahkan ratus-ratus tempat tentang seksa akhirat yang untuk mengingatkan kita supaya kita sedar bahawa seksa akhirat adalah seksa yang amat dahsyat, yang amat ngeri. Dan tidak ada putus-putus. Lebih-lebih bagi orang kafir dan munafik, musyrik. Maka seksa akhirat makin lama makin dahsyat, makin lama makin sakit, makin lama makin ngeri, makin lama makin tak mati. Kekal abadi selama-lamanya. Innal ladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sesungguhnya orang-orang kafir yang ingkar dan yang mendustakan akan ajaran-ajaran kami, kata Allah, mereka akan duduk di dalam neraka api kekal abadi selama-lamanya, beserta dengan seksa-seksa yang ngeri-ngeri, yang dahsyat-dahsyat. Belenggu, rantai, dipukul, dihumban, dicampak, ditendang, diterajang, ditarik, dikekang dan sebagainya. Walau bagaimana hancur luluh, walau bagaimana hancur dan luluhnya jasad, maka namun mati tidak akan ketemu. Mati tidak akan bertemu. Allah berfirman dalam Quran untuk memberitahu kita sebahagian daripada seksa-seksa yang sempat saya sebut, yang sempat saya tulis. Wa yusqa mimma in sadidin yatajarra'u wa la yakadu siruhu wa ya'tihil maut min kulli makan wa ma huwa bimayyit wa min waraihim azabun ghalidh. Di dalam neraka tempat seksa sahaja. Bila seorang itu masuk, dijunam, diterjun, dihemban ke dalam neraka, maka di neraka adalah amat haus. Selain daripada hancur badan, tulang berkecai, nyawa tak juga tercabut. Maka dalam haus itu, penghuni-penghuni neraka minta minum juga. Maka Allah beri minum. Allah beri minum dengan air nanah yang busuk dan panas. Allah beri minum dengan air danur yang busuk dan panas. Allah beri minum daripada air darah-darah yang keluar daripada kemaluan-kemaluan perempuan yang sentiasa berbuat zina dan melacurkan diri di dunia. Allah jadikan lautan yang luas yang menjadi lautan darah dan nanah serta danur di neraka. Itulah yang akan dituang ke dalam mulut orang-orang yang durjana, orang-orang yang telah ditetapkan siksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kata diberi minum dengan air nanah, danur dan darah, mereka hampir tak tampak nak menelan. Tak dapat nak menelan kerana panas, kerana busuk. Sehingga dipaksa minum hingga datang hampir mati, hingga datang rasa hampir mati, hampir maut. Tapi Allah kata tak mati. Allah dah tentukan tak mati, tetapi tidak juga mati. Dan di hadapan mereka ada lagi ribuan seksa yang berat-berat, yang besar-besar selain daripada itu. Dalam ayat yang lain, wa in yastaghitsu bima'in kal muhli yashwil wujuh bi'sas syarab wa sa'at murtafaqa. Jika mereka nak minum kerana terlalu haus dan panas, dibakar dalam api, dipukul dengan cemeti yang panas, maka datang malaikat memberi minum dengan minuman yang sama seperti hampas minyak yang paling panas yang kita lihat di atas dunia. Sehingga sebelum sempat masuk ke mulut, luruh, hancur daging-daging muka, sehingga nampak tulang menjerongkong saja. Tetapi mereka tidak juga mati. Itulah dia sejahat-jahat minuman yang Allah sediakan di neraka, tempat seksa. Kalau kita malu saja di akhirat, Allah bukakan rahsia-rahsia yang kita telah buat di atas dunia, yang mana di dunia kita boleh tutup rahsia-rahsia itu, tapi di akhirat Allah buka. Bila Allah bongkarkan rahsia, kita rasa malu, maka dalam malu itu Allah luruhkan daging-daging, kulit muka hingga nampak jerongkong tulang-tulang saja. Itu malu saja, belum dibakar, belum dihumban, belum dicampak. Kemudian Rasulullah SAW pernah bersabda menggambarkan neraka ini dengan sabdanya, al-kamakal,
Di dalam neraka itu ada